Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí KNHW r hedmazi Muhammad Enayetullah. Toi ARO r commander Moulovi Muhammad Shah 10-20 zon fuain façaiyóre añáre bicí mairdór goijjé, añár bafore, añár duwá sóço bái asé ítarare bicí mairdór goijjé. Moulovi Muhammad Shah añáre bicí bout deri asé, ítar gurufot dúkka hoódde. Añí no dhukí de híyan bóli ítar fisali bicí fuain lagai diyé. Añár sóço báiyain rastat niyoli no fare, ítarare maitto za, galali goré hánnassún. Toi híyan bóli ítara aijja añár sóço bái ókkole tarár loi matamati óiye ar ítara añár górot ai Camp 9 or, Moulovi Muhammad Shah façaiyé de Camp 9 or ARO r zimmadar Yunus, Camp 9 or ARO r zimmadar Faruk, sóço Toki, Camp 9 or, añárar HW r Ershadullah hoiyar uggwá fua ARO r fua, ar uggwá añárar HW r ARO r fua Abdul Shukkur, Gúcor Mazir fua Abdul Shukkur, tarfore ARO r zimmadar Camp HW r Unnocor Amanullah, Aminullah, tarfore añárar 20-r HW r 20-r Muhammad Khan, tarfore ítara aró 8-10 zon aiccé, total 20 zon aiccé. Añáre bicí, tarfore 80-r Foyes Salemma, foila Foyes Salemma, fuain sair fañs zon loi aiccé, tarfore Moulovi Muhammad Shah tara, Mastor Faruk giya duru Moulovi Muhammad Shah tara, Camp 9 or Faruk tara, Yunus Shah tara aiyóre añáre bicí mairdór goijjé, Yunus Shah ítare dór, ítare lage de, ai añáre fúañti, en hoiyóre añáre bicí mairdór goijjé, añár 30,000 tikka, uggwá Oppo mobile loi giyé goi, añár beçiró maijjé, añár uggwá gura 2 bosór zar fua asé, íbaró bicí maijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mastor Enayetullah hoó de íbar kathguzari fúno. Hondilla gorí zulum goijjé de manúicoré. Endilla gorí uggwá zulum gora foré na. Haiwan ókkol. Koumottú tuáñrattú ki acá goittó koume? Koumoré ettefakor nam di diyóre de koumoré zulum kiyólla goródde tuáñra engoríyoré? Ki haróne zulum goródde tuáñra engorí koumoré? Añí Mastor Nobi Hosenoré hoitó directly. Onor hañsé añár ekkán somman asé, añí onoré somman gorí, respect gorí. One añáre bála gorí sinon, añí hondé yián. Engorí koumoré zulum gorí no fare. Koumoré engorí zulum gorí dile koum ibá céc ói zaiboi. In mustakbolor mazé koum, añárattú zedukkún manúic onora mari félaiyon, fúnle ze Arkanot lamito bóli aijja Arkan yián ki ói zaito. Onorar hono political-or dóron nai. Onorattú hono ideology nai political-or. Koumoré ziyán di faron na, nijjaton, nipiron, ottachar ziyán goron asé onora goron de. Koume onorare leader bóli hé mani lodde no nai. Engorí uggwá koumoré zulum gora foré no onorattú. Ki haróne mara foijjé de hon no nai. Íbaye ofis goron daitto íbar hoi íbar giya no to. Tuáñra yián ofis giya tu, UNHCR ttu zaiyóre giya goró goi. Ba ki hoó de CIC ttu zaiyóre tuáñra yián permission no loiba. Ar íbaye permission no de bóli íbar engorí tuáñrattú mari awa foré de. Kiyólla engorí koumoré zulum gora foré de tuáñrattú? Tuáñrar Rohingya camp ot tuáñrar ham ki? Tuáñrar Revolution Party hoó de no né? Koumoré zulum gorí ar biruddé tíyaiye bóli hoó de no né tuáñra? Tuáñrar ham ére no to, camp ot no to. Camp or mazé ziyán azadi asé, azadi yián diya foribó. Bormáttu zulum háilo zati uwá. Ar zeçé hoó de zulum hár, engorí uggwá zulum hár de óile koume, koume zaibo hoçé, koumor fottan hoçé? Party, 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 party onora maramari dile, onorar bútore sulluk no táile, onorar bútore ettefakor dhak dór din kiyólla? Ótolla te barbar hoiyí onorare. Ettefakor dhak dibar agote tuáñra ettefak óiyan hoiyí de kiyólla? Engorí koumoré nijjaton nipiron gora foré de. Bái, ain hotá in beggín fúno. Ar zun YouTube channel solo, zalem ókkol zun asó, tuáñra zodi hotá inore zodi tuliyóre zodi fura duniyare zodi nocor no goró de óile, tuáñra háiwan ó zodi, tarár list or mazé tuáñra. Koum loiyóre bodmasi no goijjó. Onorar bicí evidence ókkol átor mazé asé. Ijjotor harone onorare añí giya gorí no fari de, onorare aijjó foijjonto ijjot gorí de. Koumore zulum gorí gorí ore, koumore zulum gorí gorí ore. Endilla gorí uggwá zulum asé né koumore bazi? Endilla gorí uggúa koumoré zulúm gorón asé né bazi? Engorí uggúa koumoré zulúm goré. Tó goru fiça hán maijjé dé, goru fiça hán fiçé dé, 10, 20 zon, 30 zon, 40 zon fuain zaiyóre. One inor bisar, one lidar hoóde lidar ottu gorá foribó. Ar sikiuti báiyore hoóde hotá in. Córom lager onorar endilla kalcar in dehíle, onorar ideology in dehíle beci córom lager. Mujahed hoóde unottú koumi kiyólla zulúm háiba, onora mujahedor nam diyon no né? Onora Revolution Party, Islamic Party buli hoi nam diyon de, kintu onorar hañsé to المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. En hoiye. Onorar zuban, onorar átottú, onorar hát harbarottú ei mozlum ibá to nirafotta nai. To onorare muslim hísabe sabbosto goribo né? Óibo muslim, ze manúic ettú muk ebong átottú manúic nirafot táke hoiye. Onorar lidaror nam dite ki cúru goijjón onora? La hawla wala quwwata illa billah. Koumore zulum gori gori ore, koumore zulum gori gori ore, koumore zulum gori gori ore. Hono hodún manúic maijjé de añárar hañsé rekod asé to. Añí mastor Nobi Hussenore hoóidde, añí onore aijjó foijjonto respect gorir. Saiyon, añárar muk nokúliyon. Onottú hoduggún thiyar bebsar thiya asé, iín loiyóre foijjonto onora athiyai nofaribán. Wallahi nofaribán. Iín añí zani, Chitan bibág óite dóriyóre Teknaf foijjonto zeduggún procásonik ókkol asé, února onora kini loiyón de iín añára zani. Kintu dahár kendror mazé añárattú zodi communication gorá foredde óile onorar bout boro ekkán somossá ói zaibo. Koumore zulum nogoijjón. Koume onorattú ekkán cánti acá goredde. Endilla gorí koumore zulum gorí nofaribán. Acá gorí añár hotáre buzít faijjón.